The picture just went out. No picture. Click the back button. Back button. Check it if you need to plug in. There is power though. There's power. We have to. Ẹhẹn. Iran rre o. Wa ye dẹghe mwẹ a, Ẹdo. Wa ye dẹghe mwẹ a. Ẹhẹn. Wa ya nọ egbe, wa wẹ so Solomon Idemudia, I know it's blank. Wa ye dẹghe mwẹ nian. Wa sẹ na dẹghe mwẹ a. Ẹhẹn. Washington Sarenkhoi, Michael Moyi. Okay, wa ladian obọ na o. Wa ladian obọ na o, Ẹdo. Ẹhẹn. Ọna ma vbe sunu dẹ. Wa bo khian, wa ni ye kikere. Wa ni ye egbe wa wẹ so o. Ẹhẹn. Ma khian mu ladian o, vbene ima i dẹghe sẹ o. Eo, wa ye dẹghe yi. Wa hia wa la obọ na o, wa la obọ na, wa la obọ na. Ahianmwẹ ne ọ ghe oyogho rre ikian to, ọre ọre Ẹghodin, Ẹghodin, wa ni kẹre, wa ni gbe, wa wẹ ẹse, ẹhẹn, Emadagua na, ọ vbe ma vbe mu ladian o, ma rẹn do wa dẹghe mwẹ vbọ, ẹhẹn, ọ ye ne uwa hia ọse dian nẹ, wa hia la obọ na o, wa la obọ na, ẹhẹn, wa dẹghe mwẹ ra, ẹhẹn, wẹ ẹse o, Ẹghodin, Ẹghodin nọ o, wa wẹ ẹse, Ẹghodin nọ. A i mu na fi obọ nọkpa. Ya dọ ẹre yọ nian, egbe ẹre hia fẹ wa vbe dọ yọ. Ọ ma gu mwẹ na dọ ẹre yọ. Ẹhẹn, wa dẹghe ẹre. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse. Sokpan emwi ne a gbẹn yọ, ọ ma he mudia vbe edian o. He, o. Ẹghodin, wa hia bo khian o. Wa hia bo khian o. Avbe kun Osanobua, ọnii vbe gberra. A ghẹ dọ na ya ru o. Wa hia bo khian, wa hia bo khian, wa hia bo khian, wa hia bo khian. Okay, Ẹghodin, ẹ i ma wẹ khian o, ahianmwẹ ni na tie Ẹghodin. Ẹhẹn, ọ wa ba uhunmwu ye uwa to, Ẹghodin a tie ẹre, ọ bẹghe ẹre. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse o. Ẹhẹn, wa hia fẹ ne ọ ghi rre, ima ghi bun yọ, bun yọ, ma, ẹvbo ma, ẹvbo ni, emwa sẹ ma ye ke obọ ni rre. Ma te bun sẹ ọna nẹ ban. Ẹhẹn, wẹ iran hia la rre o. Ẹhẹn, wẹ ẹse. Osa ka, Osa wẹ ọ mudia nẹ, wẹ ẹse o. Uyi ọ bo khian o. Wa hia bo khian, wa hia bo khian, wa hia bo khian. Ẹhẹn, ọ vbe ọ i sẹ egbe o, wa ghi ma mu egbe, ọ vbe, ọ vbe, ọ vbe, ọ vbe. Ẹhẹn, wa hia la rre o, wa hia la rre. Wa hia la rre obọ na o, iran vbo, ọ ma he gba, ma bun sẹ na ban. Ọ ma he gba, ẹvbo ni kẹ vbo. Okay, ma, Sarenkhoi, ọghọ ma nian. Okay, wẹ ẹse, wẹ ẹse. Ọ ghẹ o, ọ ghẹ o. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre obọ na, ọ ma nian, okay. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, da ahianmwẹ ne khin ne ọ rre ugbo khuẹn khian. Ahianmwẹ ọkpa rrọọ ne ọ rre ugbo, ọ khuẹn khian, ọ khuẹn khian, ọ rre okhẹ do, da ahianmwẹ ne evba tie ẹre. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, eo, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o, wa i gui o, ma da gua ni, ọ mu ma ghẹ rhia. Ọ mu ma ghẹ rhia. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, ni kẹdẹ bi, ẹhẹn. Eo, koyọ, Pastor Rebecca Idaruagbọn, koyọ, ọbokhian. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, wa ghi tie ahianmwẹ ni. He? Wa ghi tie ahianmwẹ ni. Ọ rre ugbo khuẹn khian o, ọ ma miẹn ne ọ rriọ na o. Ehe, ẹgiẹgiẹ. Yo, iran ni ke ma ẹko dọ ni rre. Wa ye rre odọ a ko. Wa ye rre odọ a. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, eti, oho, Solomon Idemudia, ọgbẹ. Ọgbẹ. He, ọgbẹ, wa ghẹ re, ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, ọna khin, Honourable Obasogie, ọgbẹ. Ọgbẹ, Osarenkọ, ọgbẹ. Ẹhẹn. Ọgbẹ. Ehe, Peter Desmond, ọgbẹ. Eyi, ehia wa, ehia wa họ. Wa ya wa họ o. Ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, uwu ekhuẹn a na miẹn ahianmwẹ ni. Ọ wa ti khian, wa ti khian. Emwi ne a ya rẹn, ọre wẹ, irẹn wa si wa kalukalu. Ọ wa ye egbe wu ekhuẹn, irẹn wa do si wa, nene ahianmwẹ. Egbe hia wa do si wa. Ọnii ọmwa ne ya ye o. Ogbẹbọ, do rhie ewanniẹn yọ. The other one is talking. Do, ya dẹ nọ kẹ yọ rhunmwuda vbo. Ẹhẹn, ọ do a. Close the volume. Ẹhẹn. I already closed it. Ee, ẹvbo ni bun wa rẹn o. Egbe ya gha ahianmwẹ ni, ọ wa do khuikhui rhunmwuda irẹn wa ye egbe khuẹn, ekhuẹn, ọ wa ye egbe wu ekhuẹn. Ẹhẹn, ọ khian o, ọ khian o, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse ovbi ẹvbo mwẹ. Eo, ahianmwẹ ne ọ rre ugbo khuẹn khian, ọre, Etiti biti. Etiti biti. Ẹghẹ ne a na wẹ ne a mu egie ne esikpogho. Esikpogho na wa suẹn a ta lẹ mwẹ, ọ wa suẹn a rhuọ. Ọ wẹ, Osanobua na wẹ, akhuẹ iran mu egie ne esikpogho. Esikpogho na wa rhuọ lẹ ugo khian. Ọ wẹ, ọmwa ne akhuẹ rẹn ke gbe kpọkpọkpọ, ọmwa ne akhuẹ rẹn ke mu kpọkpọkpọ. Esagiẹn a lọ kpokpo, a lọ kpokpo. Esikpogho, Osanobua na wẹ esikpogho na, ọ ma fu ẹko yeye. Ọ do fuẹn agbọn, avbe ahianmwẹ, ọ fuẹn iran mwa. Ọ na wẹ ne a gualọ ahianmwẹ ọvbehe, I ta fo, ahianmwẹ ọvbehe. A na gualọ ahianmwẹ ọvbehe. A na do miẹn etiti biti ye, wa rre uwu ugbo, ọ wa khuẹn uwu ugbo. Ebiebi, a na mu ẹn ya gbada, ya wẹ lala rre, Osanobua tie ruẹ. Ọ i sẹ, ọ wa dee, ọ ma he ke ya sa amẹ ye egbe, Osanobua na mu egie nẹ, erriọ a i ta sẹ. Etiti biti, o, ehia wa rẹn o. Steve Osagha, wẹ wa fian ke odaro, wẹ wa ya gbẹn fo. Wẹ wa ya gbẹn fo, ẹ ma wẹ ne u gbẹn. Ọ ma wẹ ne u gbẹn fo, wẹ wa ya gbẹn fo, ẹ ma do gbẹn fo nian. Ẹhẹn, do gbẹn fo nian. Wa ghẹ, ọ ma he fo. Etiti biti, ọ, nene emwi, nene emwi, ọ gha hian mwẹ. Oko vbe, etiti biti, ọ, nene emwi, nene emwi, wa a hian mwẹ. Yọ manager, ọ gha hian mwẹ, yọ, John we, yọ, ọga, ọkaiogha, ọ gha hian mwẹ. Ẹ o, wa ta nian. Ọga ni wa gbẹn fo ban, ọ na wẹ na, Osa gha wa gbẹn fo ban, eban wẹ ne u gbọn nian o. Etiti ọre nene emwi ọghe ayanmwẹ. He, ne Osa gha re Osa, ugbẹ. Abiẹ do gbẹn o, do gbẹn, ẹgiẹgiẹ do gbẹn. Ẹfe ne ọ dia na, ọ gbẹe. He! Owa Rosemary Hastroff, ọ gbẹe. Ọ tama ọkọ emwa. Honourable Destiny Obasogie, ọ gbẹe. Hẹn. Osa rẹn khọ, ọ gbẹe. Peter Desmond, ọ gbẹe, ọ gbẹe. U ma gua gbẹn o, Peter Desmond. U ma gua gbẹn o, okun ọnrẹn, ọnrẹn. Matilda Sunday, ọ gbẹe. Iran hia ọnrẹn o. Mẹ wa ta eso dẹ nẹ ban. Desmond, ọ gbẹe. Ẹhẹ, werriegbe gbẹn, ọ gbẹe, gbẹe si. Erriọ nọ o. Emwi yogho, ọ gbẹe. Osaga, ọ gbẹe. Somodemudia, ọ gbẹe. Nọdia na, Ẹdẹbi, ọ gbẹe. Ẹhẹn, ẹvbo hia wa gbẹe, ọghọ ẹre o. ACTBT, ọre ogie ahianmwẹ, ogie ahianmwẹ. Vbene I ta deba, a wa mu ACTBT, ọ wa ku uwu ugbo dee, Osanobua wẹ na tie ẹre rre. Ọ ma he kọ ya sa amẹ ye egbe ne ọ ya khuẹ. Ekhuẹn ne ọ wa gba egbe ne ya wẹ, ọ ye wa si ua. Osanobua khama nẹ wẹ ogie ahianmwẹ. Oh! Ọ na mu egie mu nẹ ogie ahianmwẹ, ACTBT, wẹ ogie ahianmwẹ. Esikpogho, unu ẹre wẹ o, u ma lẹ. Sikpogho, unu ẹre wẹ o, u ma lẹ. Sikpogho, unu ẹre wẹ o, u ma lẹ. Unu a ya wẹ, ọ na gha rhuọ, akhuẹ rẹn ke gbe, ọni akhuẹ rẹn ke mu, esagiẹn a lọ kpokpo, a lọ kpokpo. Emwi ne Osanobua ru nẹ, gie ru nuẹn nẹ, u ke ghọghọ yọ. Oha, erriọ nọ o. Erriọ nọ, ẹ ne ima rhie unu ko da o. Ọ si ẹre nẹ, Satan mu egie ne ACTBT. Yo, ghẹ o. Ọ ma fo. ACTBT ọ gia ahianmwẹ. Rhunmwuda, ACTBT, wa, wo ru. Sẹ vbe ahianmwẹ, wa, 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 wa. ACTBT, wa, wa, wa. Sẹ vbe ahianmwẹ, wa, wa, wa. Emwi eva gualọ mwa. Emwi eva gualọ mwa. Osanobua mu egie ne ACTBT. Rhunmwuda, iran, ọ wẹ nene emwi sẹ vbe ahianmwẹ, wa, wa, wa. Ọ wẹ nene emwi sẹ vbe ahianmwẹ, wa, wa, wẹ nene emwi. He? Arọnmwẹ ko, ẹgiẹgiẹ o, ẹdẹ ẹgogo khian o. Ẹhẹn. Ne kẹ Ẹdẹbi, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Yọ ma miẹn igbọn na. ACTBT ọ ghi rhie ogie ahianmwẹ, rhunmwuda, rẹn ọ wẹ nene emwi sẹ vbe ahianmwẹ nene emwi. Ẹo, ọ ma gbe, fẹ sẹ, ẹo, ọ ma gbe, ọ ma gbe. Iyobọ Iyoha, do rhie ewanniẹn yọ o, ACTBT, ẹ i yan fe sẹ, ẹo. Ẹ i yan fe sẹ, vbe ọ ru sẹ vbe ahianmwẹ, wa, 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 ACTBT. Ọ mu egbe rrie otọ, ọ mu egbe rrie otọ. Ugbene okiekie, vbe emwi na hia, ugbene okiekie, ugbọni a na khin. Ugbene okiekie o, Osa khare Osa, ugbene okiekie. Ọnọna, ẹ i mu egbe rrie otọ rre evba. Ẹ i mu egbe rrie otọ. Michael Fred, ẹ i yan team sẹ, ẹ wọ team sẹ, Akhidimẹ, ọ wẹ Mose sẹ, ẹ Mose, ẹ Mose sẹ. Oduware, ẹhẹn, Oduware ogbẹe, ogbẹe, u ma gbẹn fo sokun ugbẹe, a vbe ta vberriọ, ugbẹe. Sẹ ya we, u ma gbẹe. Washington Osaẹnkhọe, ogbẹe, ọgbe eva, ọgbe eva. Ẹhẹn, Constance Osayawe, ugbẹe, ọni ma wa gualọ vbọ, emwa, ugbẹe. Ọ i yan Moses sẹ, Ọ na khin ne ọ gbẹn isikpogho, ọ ra sẹ isikpogho, ẹo, ẹ isikpogho. Ẹdẹbi ugbẹe, ugbẹe ugbọkọ vbọ. Steve Osaga Ọgbẹneva. Oh! Steve Osaga Ọgbẹneva. Ehe. Osaga Osa ugbọkpa vbọ. Miracle Fred. Ẹo, ma gbe, ẹ ọtẹn sẹ ne kẹre, ẹo, ẹ ọtẹn sẹ ne kẹre. Osayọwe, ugbẹe, ọna vbo, ne okiekie ni ma erriọ ni yọ. Iyoha, ugbẹe, ọ khian o, ọ khian o, gan. Rhunmwuda, Etiti Beat ọ ghi ogia hẹn mwẹ, rhunmwuda, Etiti Beat ọ fuẹko, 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 fuẹko sẹ vbe ahianmwẹ hia. Ọ fuẹko sẹ vbe ahianmwẹ hia. Oh, Etiti Beat ọ fuẹko sẹ ahianmwẹ hia. Ma miẹn, ifuẹko, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ rhie ne ọmwa. Ma dẹghẹ, a fuẹko, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ rhie ne ọmwa. Etiti Beat ọ fuẹko sẹ ahianmwẹ hia. Ẹ, Osanobua ne ya mu igie nẹ o, ọ ne ya khian ogia ahianmwẹ. Ẹhẹn, uwu ekhuẹn, a na miẹn o. Uwu ekhuẹn. U miẹn vbe ọ vbe. Ẹhẹn. All right, all right. Okay, wa kodọ rre o, wa kodọ rre. He? Dọ wẹ ugbo Ogiso ma to. Ọ gha miẹn wa wa wa, ne ọ ye wa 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 lae. Ehe. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to, ọ gha miẹn nene emwi, nene emwi, ne ọ ye nene emwi lae. Oko. Ẹdo na khin. Oko mwẹ. Ẹdo na khin. Ehe. Eo. Ẹhẹn. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to, ọ gha miẹn nene emwi, nene emwi, ne ọ ye nene emwi lae. Arua. Arua. Wa gbọn na, emwi eva gualọ mwa. Ko wa giẹgiẹ ẹgogo atu. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to, ọ gha miẹn nene emwi, ne ọ ye nene emwi lae. Iya, ọnii vbe lọghọ a. Itẹn do nọ. Abakpa, ẹo, ma gbe. Abakpa. Abakpa o. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to, ọ gha miẹn nene emwi, nene emwi, ne ọ ye nene emwi lae. Iye, e baba ni ne ọ si iwan ghẹ ọmọ oyi, ọ ya si iwan. Ọ ma rẹn, Osaẹhọ, ugbẹe, ha! Osaẹhọ, Washington, ugbẹe, ugbẹe vbe eva. Ọgbẹe, ọgbẹe vbe eva o. A i nọ. O, Sylvester, a gha wa bokhian, ehe, eban wẹ de sin. O, ehe, eban wẹ de sin, do rhie obọ yọ, Sylvester. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to, ọ gha miẹn nene emwi, nene emwi, ne ọ ye nene emwi, nene emwi lae. Ẹhẹn. Ọ i khin, Desmond. O, Abakpa, ẹo, ma gbe. Ma gbe. Ne ọ wẹ ugbo Ogiso ma to, ọ gha miẹn nene emwi, nene emwi, ọ ne ọ ye nene emwi lae. Ẹhẹn. Edosa. Edosa. Gbe. Ẹhẹn, Edosa. Ugbẹe, u ma gua gbọn kẹkan. Ugbẹe. U ma gua gbọn o. Rebecca, ugbẹe. Ugbẹn ka nọ rrọọ, Rebecca, ugbẹn ka nọ rrọọ. Basogie, ugbẹn ukpogieva. Ugbẹn ukpogieva. Osayawe Constance, ọgbẹe vbe eva. Eo! Ọgbẹe vbe eva. Enọdiana, ọgbẹe vbe eva. Ọgbẹe vbe eva. Ọbasogie, ugbẹn okiekie nọ rrọọ. Ugbẹn okiekie nọ rrọọ. Going, ọ khian o. Ọ khian o. Ọ khian o. Ọbasogie, ugbẹn okiekie. Osazẹ Asẹmuta, ma dẹghe emwi ne u gbẹn o. Nikki Ẹdẹbiri, ọgbẹe eva. Ho! Nikki Ẹdẹbiri, ọgbẹe eva. Ẹhẹn. Eo, Nosa, Evangelist Nọyọsa, Nọyọsa obokhian o, ẹhẹn. Ọ wẹ la gie esan, eo, ogie esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ezọmọ, ne ọ yan zẹ bu, ovbi na yin emwi, ovbi ẹkpẹn ne owa. Eo, ọbokhian o, Rebecca Edaragbọn Ọgbeveva, going gone. Gone, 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 gone. Hey, dọnmwẹ ugbogi so ma to, ọ gha miẹn ukhiokhio, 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 ghẹ, ukhiokhio, ukhiokhio, ne ọ ye owẹ, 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 ne ọ ye owẹ lae. He! Oko mwẹ, ọna Ẹdo na kha ni. Okay, ẹ okeke, ukhiokhio, ukhiokhio, ukhiokhio. Ọ gha miẹn ukhiokhio ne ọ ye owẹ lae, de nọ ukhiokhio, ukhiokhio ọre eke ne erhẹn na to la uwu otọ. Eke ne erhẹn na to la uwu otọ. Wa ye erhẹn. Erhẹn eso rrọọ ne ọ wu nẹ. Erhẹn eso rrọọ ne ọ wu nẹ, a ke do fi, a ke do gbọ. Ne irẹn na wu nẹ ni, irẹn wa wu la uwu otọ. Ghẹ ye erhẹn, erhẹn do la erhan ni. Uhunna, erhẹn do la erhan ni, ọ wa gha giẹn rrie uwu otọ. Ọ wa gha giẹn rrie uwu otọ. Ẹhẹn, ne ọ na giẹn rrie uwu otọ ni, ọnii ukhiokhio. A rhie owẹ yọ, u gha miẹn ghẹ rhie owẹ yọ, ọnii ukhiokhio. Ẹhẹn, ọ gha rhie owẹ yọ, ọ wa khian vun, erhẹn wa rre uwu evba. Sokpan, wa wu ugbogi so ma to, wẹ iso ugbogi so wa do miẹn ukhiokhio vbe edian, miẹn ukhiokhio obọ nọkpa. Wẹ i na wu ugbogi so ma to hẹ. Do wẹ i mu ẹn wu ugbo baba ma to. Wẹ rhie uwẹ ye ukhiokhio, wa rẹn ọ gele to. Wa kpe obọ yọ, Ẹdo nọ o, Ẹdo nọ. Ee, ne ọ wu ugbogi so ma to, ọ gha miẹn ukhiokhio ne ọ ye owẹ lae, ọ ye owẹ lae, ọ giẹn owa. Ee, ma miẹn itẹn do, ọ kpe obọ ye itẹn do. Eo, eva kan ghi kẹ o. Eva kẹkan ghi kẹ. A dia ghe ne iran mwẹ nọ na o. Ọna iwinna ne iwinna nọ rrọọ. Ọna iwinna ne iwinna nọ rrọọ. Ọmwa ne ọ ma ye Edigwe, ma ni vbe Edigwe. Ekhuẹn ne a si koko, a ke giẹn ọnrẹn, a tie ẹre. Ẹhẹn. Ekhuẹn ne a si koko, a ke giẹn ọnrẹn, a tie ẹre. A si koko, si koko, wa do mu erhẹn yọ. Ba ekhuẹn a kha na, ekhuẹn. Ẹhẹn, ogo, ekhuẹn. Wẹ a khuẹn, wa si koko, si koko, wa do mu erhẹn yọ. Ba tie emwi ni ne a si koko ni, ne a do a mu erhẹn yi. Uyewu, ọ ma gbe. Ẹo, ma rẹn de wa tie Uyewu ẹvbo ọvbehe o, ma tie, ma tie. Ne Osa khare Osa, ọ gbe. Ne Osa khare Osa, ọ gbe. Ọ gbe, ẹhẹn, wa feel kpokpo yọ. Ai, ọmwa vbe ma vbe gbe, ẹhẹn, brandy, ọ gbe. Brandy, brandy, edian do wẹ vbo, ọ gbe. Ekhuẹn ne a si koko, a ke giẹn, a ke giẹn ọnrẹn, ọnii a tie ẹre, a si koko nẹ, a ke do giẹn ọnrẹn. Kevbe a te si koko, a te giẹn ọnrẹn o, kevbe a vbe giẹn ọnrẹn o nẹ o, ọmwẹ ne a tie ẹre, wa tie ẹre. Ẹo, ẹkẹghẹ, ẹo, a giẹn ọnrẹn, Enọdiana, ugbẹe. Enọdiana ugbẹe, Desmond, ugbẹe. Emwiyogho, ugbẹe. Miracle Fred, ugbẹe. Goi, iran ni, iran wa rẹn. Iran wa rẹn o, iran ni kẹ ghi vbo yi. Washington Osarenkhoe, ugbẹe. Honourable Obasogie, Ugbọnrẹn, uwa vbe tan sẹ vbene imẹ gualọ yi, Ugbọnrẹn, ugbẹe. Ẹ oko, uko, ẹ oko. Evangelist Nọyọsa, ugbẹe. Ezekiel, u ma he gbẹn wẹ. Constance, ẹo, ẹ i ye erhẹn. Edosa, Ugbo, ugbẹe. Ọghẹ o, goi, gọọ. Otiku. Otiku, ekhuẹn ne a si koko, a si koko, a ke do giẹn ọnrẹn, ọnii a tie ẹre Otiku. Wa vbe giẹn ọnrẹn nẹ, Otiku a ye vbe tie ẹre. Ẹhẹn, Otiku. Okay, Evangelist Nọyọsa, ugbẹe. Ọ kpe obọ nẹ gbe uwa o. Ẹhẹn, ọkpa na ghi kẹ o, ọkpa na ghi kẹ, ọ na ghi okiekie vbọ. I na do zẹ Ẹdo nẹ do ye uwu emwa. Zẹ do nẹ do ye uwu emwa, wa miẹn do ne zẹ yọ. Ẹhẹn, Ugbẹbọ ugbẹe o. Ẹhẹn, Rosemary ugbẹe. Nike Debbie ugbẹe. Nẹkpẹn Ezekiel ugbẹe. Ẹhẹn, koyọ. Ẹhẹn, Osayande ugbẹe o, Otiku nọ o. A ghi rẹn ọna, a khian sẹtin zẹ ẹdo na gbẹn ye emwa, a ghi rẹn ọnrẹn. He! Emwi ọkpa rre evba. Nene emwi, nene emwi. Nene emwi, nene emwi ne ọ ghi miẹn mwẹ, ne ọ ghi miẹn mwẹ sẹ vbe ugbo, a tie ẹre iwinna, nene emwi, nene emwi. Ta ẹfo nẹ. A miẹn ne ọ ma rinmwian na. Ẹhẹn, agbọn hia wa rẹn nian. Rhunmwuda mẹ ta ẹfo nẹ. Emwi ọkpa rre evba, wa, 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 ne ọ ghi miẹn mwẹ sẹ vbe ugbo, ọnii a tie ẹre iwinna, nene emwi, nene emwi. He! Oh. Vbe ọ khin ne ọ ghi miẹn mwẹ sẹ vbe iwinna ugbo? Vbe a i tie ẹre? A i tie ẹre, mianmwẹ sẹ, Ẹdo zẹ vba o, ne mianmwẹ sẹ, emianmwẹ, a ya na tie emianmwẹ, emwi ne ọ lọghọ, emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ lọghọ, ne ọ lọghọ, nene emwi, nene emwi ne ọ ghi lọghọ sẹ vbe ugbo, a tie ẹre iwinna, nene emwi, a i rre evbare. So, a i rre evbare. Wa rre, Ọbasogie, ne ọ dia na, Rosemary, wa rhie iyobọ yọ. Nene emwi ne ọ ghi mianmwẹ sẹ, ne ọ ghi lọghọ sẹ vbe ugbo, a tie ẹre iwinna, nene emwi, nene emwi. Ẹhẹn. Osazẹ, do gbẹn o, do gbẹn, do gbẹn, do gbẹn, Osamudia mẹ do gbẹn. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ ghi mianmwẹ sẹ vbe ugbo, a tie ẹre iwinna, nene emwi, nene emwi. Ẹ, ya, goi, ya mu ladian kekeriọ, ọ ma miẹn nọ, ọ ma miẹn, ọna ne ọ ma dẹ wegbe na, wa hia vbe mu ẹghẹ rria ba. Ẹhẹn. Emwi yogho, ugbẹn okiekie ne ọ rrọọ. Ne okiekie ugbẹn, ne Osa khare Osa, ọ gbe vbe eva, ho, ọmwa, akhidimẹ, ugbọkpa vbọ, ne Osa khare Osa gbe eva, ne ọ dia na, ẹo, ma gbe. Ẹkhu, ọ na khin Sunday Ẹkhu, ma gbe. Osamudia mẹ, ugbẹn okiekie ne ọ rrọọ, Osamudia mẹ ugbẹn okiekie. Mọta wẹ, ọ wẹ snake, ebo ni khin o, Iyoha, ugbẹn okiekie. Ẹrinmwi Iyogho, ugbẹn okiekie. Desmond, ugbẹn okiekie. Akhidimẹ, ugbẹn okiekie. Destiny Ọbasogie, ogbe eva. Ogbe eva. Ẹdẹbi, ugbẹn okaro. Ẹfe ne ọ dia na, ugbe vbe eva. Ugbẹbọ, ugbọkpa vbọ. Ne ọ yọ Osa, ugbẹn okaro, ugbe eva. Ugbe eva. Iwinna Ifie, ẹo, ma, ẹ i Ifie. Ẹrinmwi Iyogho, ugbe eva. Iyoha, ẹo, ẹ i ye erhẹn, ẹ i ye erhẹn. Sunday, ugbọkpa vbọ. Hastrop, ugbe eva. Rosemary, ugbe eva. Ẹbuọmwa, Hastrop, ugbe eva. Ana khin. O, erhẹn gbo, ọbokhian, o. Akhidimẹ, ugbọkpa vbọ. Going, ọfo. Going, gone. Iwinna, iwinna, ọ rre emwa. Iwinna ne ọ ghi mianmwẹ sẹ vbe ugbo, a tie ẹre iwinna ekhuẹn. Ekhuẹn, iwinna ekhuẹn nọ o. Ekhuẹn, iwinna ne ọ ghi lọghọ sẹ vbe ugbo, a tie ẹre iwinna, iwinna ekhuẹn, ekhuẹn, ghẹ, ekhuẹn. Ẹhẹn, wa gele khuẹn, ọ lọghọ gbe o, ẹ i na ya ku. Ekhuẹn, ibi do gba ghan egbe hia. Ọfọ gha lẹ vbe igede nẹ, iwinna ekhuẹn, ẹ i ma nẹ do na ya kpe itan wẹ, wa winna hie, wẹ miẹn ne iwinna, iwinna ekhuẹn. Ọ gha wẹ iwinna ekhuẹn, ọnii rhie ma iwinna ni lọghọ gbe. Ẹhẹn, ọ vbe de ne uwa vbe odọ, iwinna ekhuẹn nọ. Iwinna ekhuẹn, ọfọ gha lẹ vbe egbe hia fẹfẹfẹ, ọ lọghọ gbe o, ọnii iwinna ekhuẹn. Ẹhẹn, ekhuẹn ugbo, ekhuẹn ugbo, a dẹ te ugbo ba iwinna ekhuẹn. Ugbo nọ, ọ kẹkẹ nọ, iwinna ekhuẹn. Wa dẹghẹ nian, ekhuẹn, vbene a gbọn hẹ, E X U N, ekhuẹn. I W I N A, iwinna, iwinna ekhuẹn. O, Ẹdo, wa ru ẹse o, wa ru ẹse o, ẹsẹsẹ mwẹ ẹse, wa ru ẹse, ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ne ima na wu wa ru ẹse kakabọ, ẹni Ẹdo ni ma gba, wa ru ẹse kakabọ, ọ ma gba. Emwi ne ọ kakabọ, ọnii emwi na ye obọ ru. Ẹhẹn, a ye obọ muẹn, ye obọ dọlọ yi, ọnii kakabọ. Ẹhẹn, wa wu ọmwa ru ẹse, ighẹ ọ ru emwi, ọnii ọ ru ẹse, ọ ru ẹse, ọ ru ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹhẹn, ọ ru ẹse, ọ ru ẹse ẹsẹse, ọ ru ẹse ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹhẹn, kakabọ, ẹmobọ ma gba vbe Ẹdo. Ma gba vbe Ẹdo. Wa be wa o, wa la wa gie o, ghe ma da gua, ọ vbe di ma obọ yi ẹre na. Ẹghẹ ma da gua na, ọ na di ma obọ yi ban, a na do mu ihian na do mu ọvbehe ladian. Ẹhẹn, vbene ebo ya ru ẹre nọ o, ẹmobọ ẹmwẹ ọmwa. Wa gue, a gha kpẹ ya khuẹ, wa ghe ehia ye ma, ọ ye gia ghe. Ikpẹn uwa hia fẹẹrẹ nọ rre, wa ru ẹse o, uyi wa gha miẹn, ọghọ wa gha miẹn, afiangbe wa gha miẹn, wa gia na erhunmwu. Wẹ ẹse Osa ne erha mwa ne ọ ghe odua, iwinna na winna ẹre na, ọ ye dun na. Ọ te gha miẹn mwẹ, sokpan na vbe wẹ ne ọ dun na, ne ima ọ dun na, wẹ ẹse. Emwi ne ima ru ẹre hia fẹẹrẹ, gie ima ya vbe ma ivbi ima emwi, gie ima ya rrie ugbo ne ima ya winna, ne ima rẹn evbare ne ọ kpọre. He, wẹ ẹse erha ne ọ ghe odua, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, u gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa ghẹ mianmian o, emwi eha, ẹ i ye uwa rre dẹdẹ na ya kọ iyoko uwa. Emwi eha, a i ye mwẹ rre, animo, uho, nọkẹre na, oiwo, agbọ ẹre oiwo, ugbọ ẹre ye eke ne ọ sẹ eha, enẹ, ugbọ ẹre ye eke ne ọ dunmwu otọ, ugbọ ẹre ye eke ne ọ sisẹn, iyeke uwa wẹ. Uho, ikpọ ẹre ni ya kọ, ya kọ eke ne ọ sẹ eha sẹ enẹ, iyeke uwa wẹ. Animo, ya kọ ikpọ ẹre wa ya kọ ye eke ne ọ sẹ eha sẹ enẹ, iyeke uwa wẹ. Uho, ẹ i re sẹ ukpọkpa, eke nẹ, ọ suẹn amọ nẹ. Animo, ukpọkpa, ọ suẹn amọ nẹ. Ẹhẹn, oiwo ne ugbọ ẹre, uki eha, ọ suẹn iwebe nẹ. Evbare iran khin, ukhunmwu iran vbe khin. Wa ghẹ ya aro tile uho uwa, a ghẹ ya aro tile animo uwa, a ghẹ ya aro tile oiwo uwa, evbare iran khin, ukhunmwu iran vbe khin. Ẹhẹn, wa gie ima lu emwi ne Osanobua viọ ne ima. Ẹ wa emwi na dẹdẹdẹdẹ ọkpa emwi. Oiwo vbe oiwo ni, wẹ ne ọvbokhan ruẹn gha lẹ, u kpa vbe uzọla. Wa ya fẹ ne ọ re ikhuo, wa la, wa lẹ oiwo vbe oiwo, u kpa vbe uzọla. Ne a ya rrie ema, ne a ya rrie ẹba. Gie ize nọfua gha bun vbọ. Ehẹn, ebe evba rrie gie gha rrọọ. Ebo ga lọ yọ, u do ghe vbene ọ tiẹntiẹn hẹ, oko mwẹ. Ne ọ na rria ni, ukhunmwu ẹre nọ. Ne ọ na rria, orria ne ọ rre oiwo, ukhunmwu ẹre nọ. Ẹhẹn, ne ọ wan ima, ọbe ebo, ighẹ, I ma ye ne baba ni rre, ọ gha tie ebe sẹ evba, ọ na do gbẹn ladian agbọn hia na vbe dẹghẹ ẹre. Oiwo ma gbe o, uho ọ ma gbe o, ọ wa ma. Ke ne ọ ka bọ vbo, ke ne iguẹnguẹn ne ọ ma ka bọ vbo, ne ẹ ma rrọọ. Ẹ i ho han ẹmwẹ ọ ye ọmwa rrie uho, rhunmwuda ighẹ ọmwa ne ọ khin egbe, ẹ i ho ye ọmwa rrie uho. Ẹhẹn, animo, ukhunmwu ne ọ sẹ ọre ẹrọ, animo, ne ebo tie vitamin C. Wa wan ne ebo ẹghẹ hia ne ọ wan ẹghẹ hia, ọha na, ẹ mu ẹn guẹ. Ọha ne ọ do gha la vbe iwe, ẹ mu ẹn guẹ. Ọ gha suẹn a la nẹ yeye, ya wan ne ebo ne ọ bun, ya wan, ẹhẹn, vitamin C ni ọ do la wẹ egbe, egbe iran wọn. Emwi ne a kọlọ, emwi ne a khian ne wa rhie iyoko owa, ne ọ khẹke ne ọ rhie iyoko owa ẹre na hia khin. Ọghẹdẹ vbe rrọọ o, a ya gbe ọghẹdẹ ebo, ọghẹdẹ ebo. A gualọ na tie ọghẹdẹ ebo, ya gualọ ẹvbo ne ọ na miẹn ọẹn. Ekọkọ ọghe ọghẹdẹ ebo, ẹ i wọbu wọbu o. Ọghẹdẹ ebo ne ọghẹdẹ ebo, na tie four corner. Ọẹn, wa rẹn four corner a tie ẹre. Four corner a tie ẹre. U ya gualọ, do gbe iyeke owa ruẹ. Ọkpa ẹkan u gbe iyeke owa ruẹ. Ọ te sẹ ukpo ye suẹn amọ nẹ, wẹ i do gha mwẹ ọghẹdẹ ebo na re, ke uwẹ ke iwẹ, wa do gha mwẹ ọghẹdẹ ebo na re. Ẹ te la wa wẹ ọghẹdẹ ebo, ibiẹka, ẹ ọ rhie ọghẹdẹ ebo, ẹ ibiẹka rhie ọghẹdẹ ebo. Ẹ ibiẹka ọ rhie ọghẹdẹ ebo. Emwi ne ebo tie potassium, ọ rre uwu ọghẹdẹ ebo. Potassium. E potassium ni, ọ mwẹ emwi ne ọ khin ne egbe. A miẹn ọmwa ne gualọ potassium uwu egbe ẹre, ne uwa họn, Ẹdo, wa gie ima wan ne egbe ima. Wa gie a wan ne egbe ima. E potassium ọ rre uwu ọghẹdẹ ebo. U na rhie ọghẹdẹ ebo ẹghẹ hia ẹghẹ hia, e potassium ẹ i fo vbe egbe ruẹ. Wa miẹn emwa eso, ọ wa de te ọ wa iran ku vbe ore, ọ de te ọ wa khian kẹkẹkẹ, ọ ye nọ khian fọrhiọn, ọ ye nọ khian kuọ. Ugbẹnso ọmwa ni wẹ gẹ tin gele wa de, ọ wa de, ọ ye nọ khian kuọ, iran wẹ ọ kuọ o, a da do a si ẹkuẹn, a do a si ẹkuẹn. E potassium, ẹ ọ fo uwu egbe ẹre, ọ ye zẹnẹ uwu egbe ẹre. Ẹhẹn, mẹ ọ be ebo, sokpan mẹ miẹn vbe agbọn mẹ ta na. Ọ gha do gha rhie ọghẹdẹ ebo ẹghẹ hia ẹghẹ hia, emwi ni sẹtin sunu. Ọghẹdẹ ebo, u gha rhie ẹghẹ hia ẹghẹ hia. Nana wẹ egbe mu obọ mu ọmwa rhie iran, owẹ mu ọmwa rhie iran. E potassium, ọmwa ni ẹ i mwẹ vbe egbe. Uhunmwu nian, ọghẹdẹ ebo, a ya gbe. U gha rhie ọghẹdẹ ebo ẹghẹ hia, potassium ra rre egbe. Erhie iran, ẹ ghi muẹn, obọ muẹn owẹ. Ọ wẹ mu erhie iran, wa mu erhie iran, owẹ wa mu erhie iran o. Ẹhẹn, e potassium, ẹ rre egbe ọmwa ni, Ẹdo wa gie ima wan ne egbe ima. Avbe ọbo ọghe ima iran vbe mama ẹre, wa mama ẹre fo, wa mama ẹse, iran vbe mama ẹre, ma nẹ do wa gie ima lele ẹe. Ya gbe ọghẹdẹ ebo ye iyeke owa ruẹ. Gualọ eke na, ọ na mwẹ ọghẹdẹ ebo. Uhunmwu, ẹ wọbu wọbu ne ọ rrọọ, e wọbu wọbu ne ọghẹdẹ ebo vbe ne ọ ni kakabọ rhiẹnrhiẹn. Ne ọ tie wọbu wọbu ni. E four corner, ne a tie e four corner ni, ọnii wa nọ. Ọ ye biọzi, ọ wa ma. Ugbo ne u rhirhi mu, u gbe ẹre yọ. Ugbo ne u rhirhi mu, u gbe ọghẹdẹ ebo na yọ. Mẹ vbe gbe ẹre ye ugbo imẹ, vbe imẹ i rre owa, ima i kpa rrie ẹvbo ebo. I vbe gbe ọghẹdẹ ebo ye ugbo mwẹ. Imẹ vbe mu ugbo kpokpo. Oko mwẹ, dede ko emwa ọre vbọ. Ẹhẹn, ne Osa khare Osa, ọ wẹ potassium ni, ọ wa ma ne udu, udu. Potassium, ọ ma ne udu. Wa gie ima ru emwi, ivbi ẹvbo vbe iran rẹn emwi ne ima ta na ya, iran tama ọmwa. Iran tama ọmwa, ma nẹ do wa gie ima vbe a rẹn, a vbe a tama egbe, a vbe a tama egbe. Wa rhie ikhuo ya fẹ, wa vbe tama okhuo vbe wẹ, ne ọ vbe a lu uhunmwu igho. Yọ wẹ, ọ rria, emwi ne ọ rria, emwi ne ọ rria vbe ma. Wa họn ra, ebian vbe ne iran tie diabetes, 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 ọ i wa kpọ vbe agbọn, rhunmwuda emwa ni bun rhie emwi ne ọ miẹnmiẹn, emwi ne ọ miẹnmiẹn, emwi ne ọ miẹnmiẹn, eni ọ si diabetes. Ẹghẹ ni evbare na re, ẹ i sẹtin wan nọ vbene ọ khẹke ne ọ wan nọ, ọnii ọre diabetes. Ẹ i ya ghi lava egbe vbene ọ khẹke. U wa rhie uhunmwu igho uzọla uzọla. U na wu uhunmwu igho uzọla uzọla, ọ do a ku ẹre ye otọ. Omiẹnmiẹn ni ne ọ rre uwu egbe, ọ do a ku ẹre ye otọ. Wa gie ima wan ne egbe ima o. Ẹdo, wa gie ima wan ne egbe ima. Ya tama okhuo ọvbehe, ya tama okpia ọvbehe. Animo, wa wọn, ọha ghi muẹn guẹ. Emwa eso, ọ te wa ru kherhe, ọha wa rre, ọ gha tin hin, ọ gha tin hin, ọ gha tin hin. Wa wan imo, u na wan imo ọghe ẹdẹ gbegbe, ẹdẹ ya. Wa rhie evba ota ne wan imo ọkpa yan rẹn. Wa rhie evba ava ne wan imo eva yan rẹn. Uhan. Wa rhie evba ota nẹ, uhoho ni, ne iran gie ẹre, ne iran kpalọ, wẹ ne iran mu, ra vbe viẹ eso ye ẹkpa mwa ku, u vbe ye eku ye, u vbe ya ru uhoho, u vbe ye uhoho. Ọ vbe nọ vbe rre uhoho, ọmwa ne ọ rhie uhoho ẹghẹ ya, ẹko ẹre sẹtin wa mu gba. Ẹko emwa eso, ọ wa mu gba. Iran ye egbe owa, iran i nẹ. Ẹdẹ ho wa gberra ọhun ma nẹ. Ọni ẹko wẹ khuẹrhẹ, ọ khẹke ne ẹko wẹ a khuẹrhẹ. Uho vbe ye ẹko ọmwa khuẹrhẹ, ọni ma rhie ma ghe te ọ ye ọmwa kpoto, ẹ otu a kha na. Ẹko ne ọ khuẹrhẹ ne u miẹn eke na nẹ ẹdẹgbegbe, u miẹn eke na ye egbe owa ẹdẹgbegbe. Ẹdẹ ho wa gberra, ọ ma na ye egbe owa, ẹ ma, ẹ ma o, Ẹdo, ẹ ma. Uha. Uho, do ma mu ye iyeke owa ya dẹ, ẹ ghan 200 naira ọ do uho. Uwa wa fian uho, ikpọ hia wa vẹ ladian. U sẹtin kọ, a be die ẹre iwotọ, u gha rhie iyeke owa otikun, u viẹ ye, u fi filẹ kua. Eke na filẹ kua na, ọ na zọ. U vbe kọ ye ugbo ruẹ, filẹ ku ugbo ruẹ. Oko, agbọn si ma obọ nẹ Ẹdo, agbọn ọ si ma obọ nẹ Ẹdo. Wa gia i tila rua, wa gia i tila rua, agbọn ne ọ si ma obọ. Ọmwa ne ọ ghi mwẹ ugbo, Osanobua mu emwi hia fẹ nẹ. Oyiwo, uwa gbe ugbo ruẹ, ọ gha bun, wẹ i sẹtin rhie fo, wa mu ẹn rhie sẹki uwa vbe emwi ọnrẹn dẹ. A gu ma khian, uwẹ ya lu uwọnmwẹ, u vbe viọ ne ọmwa vbe, ogieva ruẹ, ọse ruẹ, ọtuẹn, viọ oyiwo so nẹ ne ọ ya le evbare. Na ọ gha gban ne ima. Emwi ne Osanobua yi ya agbọn na, na ya agbọn ne ọmwa, ọ bun gbe, ma nẹ do wa mwẹ ọnrẹn. I sẹtin te hia dọkpa, a i tọ vbe evba ruẹn, avbe ogue, avbe okpagha, hihi, avbe ososo, de emwi nẹ khin, ne Osanobua ma ya wu ima, ne egbe ya rran mwa. Avbe erha ima na tọ sẹ vberriọ, avbe iye ima na tọ sẹ vberriọ. Osanobua ne ọ deba uwa o, ne ọ rhie afiangbe ne uwa, ne ọ ghe uwa kevbe odẹ. Emọ wa mwẹ iran gha ma ne uwa, emọ wa mwẹ iran gha ma ne uwa, iran gha bun yọ bun yọ. Ivbi Ẹdo ne ọ biẹ, wẹ ne ọ ye biẹlẹ, ke ọ ye nọkhua lagi esan dẹghe wẹ. Ma, wẹ ne ma biẹlẹ, ma biẹlẹ ba gbe, ma bun yọ bun yọ. Ẹvbo vbe do, iran do bun sẹ ma, iran wẹ te iran fian o, iran wẹ te iran fian o. Ma mwẹ otọ. A gha biẹlẹ emọ gberra ne ima mwẹ na nọ do ye, ebe ne ima ye na na do gbe do bun sẹ vberriọ egbe eva igba ha, a gha miẹn ẹvbo ne iran dia. Eni ma ye obọ ru na do khian ọghẹe rẹ, Ẹdo. Wa gia wan ne egbe ima. Wa gia wan ne egbe ima, ẹmwẹ ne ta na ya tama ọmwa vbe, ya tama ovbi Ẹdo vbe, ọtuẹn, ọse ruẹ, ogieva ruẹ. Ẹmwẹ ne a khian vbe agbọn ẹre na khin. Ọ ma erhan, ẹhẹn, ọ ma vbe egbe, erriọ u khare ne Osa, wa ma wẹ sẹ, ọ ma erhan ma vbe egbe. Ima ye igho dẹ vbe ẹki vbe ẹvbo ebo vbe edian. A miẹn ne ma vbe egbe ya sẹ egbe, gbọdian khin. Ya ye ẹre ban. Ọnii wẹ, emwi hia fẹ ne ọ ghi miẹn ikpẹ nẹ, e ya ma vbe egbe. E ya ma vbe egbe. Ẹ i bun mwẹ khan ikha. Iya, Osanobua wẹ ẹse o. Osanobua wẹ ẹse, Ẹdo ni larre ọ yẹ mwẹ. Erriọ ima i ta sẹ ọghẹe na, ne I do tan gbe. Osanobua deba ima hia fẹ o, isẹ. Wa wẹ ẹguae do. Ena u na hia fẹ wa mu nẹ ẹguae ne ẹguae dẹghẹ ẹre. Wẹ ne ọ ba mwa dẹghẹ ẹre, wẹ na vbe igie dẹghẹ ẹre, wẹ na vbe kha ẹmwẹ dẹghẹ ẹre. Ghi ma mu ọghẹe do ghe odukhunmwu. Ah ah. Ah ah. Uwa ma, wa wẹ iran hia do, wa khian uwiẹ o. Vbe erha mwẹ rre baba, uwẹ baba do, wa wẹ vbe iye do. Ọ vbe khian ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday ma do ru ibude, ibude ọghẹe do. Wa ya ru ugamwẹ, I ma rẹn di wa ye isọsi nẹ vbe uwa vbe odọ, sokpan wa gualọ emwa ne gu ugamwẹ, a vbe ru vbe ẹkpẹti ọta na, a ya ru ugamwẹ. Eshare, ẹwẹ na gha re, wa ya piọn rẹn, ọre otutu wa, wa ya piọn eshare. Hẹn, eke ne a vbe gbọn yi, ne a vbe gbọn yi, ne a ya miẹn vbe, a ya mu emwi na ta na, ne a mu la uhunmwu ota agbọn ya, I mu ẹn rre ẹdẹrriọ, Edo Shepherds Forum. Edo Shepherds Forum, ne agbọn hia dẹghẹ na miẹn uhunmwu ota agbọn hia, a ya piọn rẹn. Ẹhẹn, a ya piọn rẹn. Edo Shepherds Forum. I ma miẹn mu ladian, a ya mu ladian dọvbe. Ọ ya piọn rẹn o, share, subscribe. Ne ọ si ma hia fẹ egbe. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ o, vbe khian ẹdẹ Monday o. Uwa hia wa da mwẹ, ye Ẹdo nẹ o mwẹ. A miẹn ye vbe Ẹdo. O. Wa khian owiẹ o. Avan ọbokhian o. Ẹhẹn, wa bye bye o, ebo wẹ bye bye. Ẹhẹn, wa khian owiẹ o.